L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bon matin, bonjour tout le monde. Je dis un grand merci à Dieu pour la grâce qu'il nous a faite d'être toutes et tous là au début d'une autre journée. Toute joie, une souffrance, et toute vertu, l'orgueil. Ces deux vers, d'une concision frappante, encapsulent une vision du monde profondément pessimiste et paradoxale. Il suggère que les expériences humaines les plus positives, la joie et la vertu, sont intrinsèquement liées à des aspects négatifs, la souffrance et l'orgueil. Je me propose de les analyser comme je prends l'habitude depuis quelque temps à le faire. Cette analyse explorera les différentes interprétations possibles de ces vers, en examinant les nuances philosophiques et psychologiques qu'ils impliquent. Adorons le Seigneur. Seigneur Dieu, je veux te remercier pour ton soutien indéfectible envers moi. Soutien dans les moments d'épreuve et de souffrance, de dure souffrance. Ta main bienveillante m'a guidé. Merci pour ta présence réconfortante qui a allégé mes profondes douleurs. Tu es mon refuge et ma force, et je suis reconnaissant pour les leçons que j'ai apprises à travers les tempêtes. Ta lumière, ô Dieu, a éclairé mes jours les plus sombres, et j'ai trouvé la paix dans tes promesses. Merci pour les petites joies et les bénédictions inattendues qui m'ont rappelé que je ne suis jamais seul. Oh non, jamais seul. Je t'implore de continuer à me soutenir et à me guider et d'apporter réconfort à ceux
qui souffrent tout comme moi. Que ma vie soit un témoignage de ta bonté et de ta grande miséricorde. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Dans le nom de Jésus. Amen.
La joie et la souffrance, un lien inhérent. Le premier vers, toute joie et une souffrance, établit une relation de cause à effet, ou du moins de coexistence inévitable entre la joie et la souffrance. Plusieurs interprétations peuvent être envisagées. La nature éphémère de la joie. La joie, par définition, est un état temporaire, nous le savons tous. La conscience de cette fugacité peut engendrer une souffrance anticipée, une peur de la perte. Savoir que le bonheur est passager peut teinter l'expérience même de la joie d'une mélancolie sous-jacente. On peut penser à la citation de Proust. Le bonheur n'est profitable que s'il est perdu. La joie comme compensation. La joie peut être perçue comme une compensation à une souffrance préalable ou latente. Elle serait alors une sorte de répit, un soulagement temporaire qui ne fait qu'accentuer la conscience de la douleur sous-jacente. Dans cette optique, la joie n'est pas une fin en soi, mais plutôt un palliatif. La souffrance comme condition de la joie. Certaines philosophies soutiennent que la souffrance est nécessaire pour apprécier pleinement la joie. L'absence de douleur rendrait la joie fade et insignifiante. C'est l'idée que l'on ne peut connaître la lumière sans l'ombre. La joie serait alors une sorte de contraste, une élévation par rapport à un état de base de souffrance. La joie comme source de souffrance. Paradoxalement, la joie peut aussi être une source directe de souffrance. L'intensité de la joie peut être accablante, voire destructrice. Elle peut engendrer une dépendance, une peur de ne plus jamais la retrouver ou une culpabilité de la ressentir face à la souffrance des autres. On peut penser à la joie excessive qui conduit à l'épuisement ou à la perte de contrôle. La joie comme illusion. Une interprétation plus nihiliste pourrait suggérer que la joie est une illusion, un manque qui dissimule une souffrance plus profonde. Dans cette perspective, la joie n'est qu'une construction sociale ou psychologique, un moyen de se voiler la face devant la réalité tragique de l'existence. Amen.
La vertu et l'orgueil, un paradoxe moral. Le second vers, et toute vertu, l'orgueil, explore un paradoxe moral similaire. Il suggère que même les actions les plus nobles et les qualités les plus admirables sont entachées d'orgueil. Là encore, plusieurs interprétations sont possibles. L'orgueil comme motivation. L'orgueil peut être une motivation sous-jacente à la vertu. On peut agir de manière vertueuse pour se sentir supérieur aux autres, pour gagner leur admiration ou pour renforcer son propre ego. Dans ce cas, la vertu n'est pas désintéressée, mais plutôt un moyen d'alimenter l'orgueil. L'orgueil comme conséquence. Même si l'intention initiale est pure, la pratique de la vertu peut conduire à l'orgueil. Le fait d'agir de manière juste, généreuse ou encourageuse peut engendrer un sentiment de supériorité morale, une conviction d'être meilleur que les autres. Cet orgueil peut alors corrompre la vertu elle-même. L'orgueil comme perception extérieure. La vertu peut être perçue comme de l'orgueil par les autres. Une personne qui agit de manière vertueuse peut être accusée de se donner des airs, de vouloir se faire remarquer ou de juger les autres. Cette perception peut être injuste, mais elle souligne la difficulté d'agir de manière vertueuse sans susciter de critiques ou de suspicion. L'orgueil comme inhérent à la condition humaine. Une interprétation plus fondamentale pourrait suggérer que l'orgueil est inhérent à la condition humaine. Il serait une conséquence de la conscience de soi, de la capacité à se comparer aux autres et du désir d'être reconnu et valorisé. Dans cette optique, la vertu ne peut jamais être totalement exempte d'orgueil, car elle est toujours liée à notre besoin d'affirmation de soi. L'orgueil, en dernier lieu, comme déformation de la vertu. L'orgueil peut déformer la vertu en la transformant en vanité, en arrogance ou en intolérance. Une personne orgueilleuse peut se croire infaillible, refuser les critiques et mépriser ceux qui ne partagent pas ses valeurs. Dans ce cas, l'orgueil devient un obstacle à la véritable vertu. Adonne à mon âme plus de sainteté, plus d'ardente flamme de sérénité, plus de confiance pour rester debout, plus de patience pour supporter tout. Fais que je contemple sans cesse l'agneau, son vivant exemple, sa croix, son tombeau, sa grâce fidèle, son immense amour, sa gloire éternelle, son prochain retour. Jésus a mes larmes, tu veux compatir de toute
mes yeux, qui chante et qui tremble, humble en sa faveur, un cœur qui ressemble au tien, mon Sauveur. Je conclus en disant que ces deux vers poétiques offrent une vision complexe et nuancée de l'expérience humaine. Ils suggèrent que la joie et la vertu, les deux piliers du bonheur et de la moralité, sont inextricablement liés à la souffrance et à l'orgueil. Cette perspective pessimiste invite à une réflexion profonde sur la nature de la joie, de la vertu et de la condition humaine elle-même. Elle nous encourage à être conscients des six pièges de l'orgueil et de la fugacité de la joie, et à rechercher un équilibre entre l'aspiration au bonheur et l'acceptation de la souffrance. Elle nous rappelle que la vertu véritable réside peut-être dans la modestie et la conscience de nos propres limites. Prions Dieu. Seigneur éternel, dans ta bonté infinie, je te supplie de garder tes enfants en Jésus-Christ, de nous préserver toutes et tous de l'orgueil et de l'arrogance. Accorde-nous, Seigneur, l'humilité, que nos cœurs soient remplis de douceur et que nous marchions dans la lumière de ta sagesse. Guide nos pensées, ô Dieu, pour que nous reconnaissions nos faiblesses et que nous trouvions la force de servir les autres avec amour et compassion. Fais que nos actions soient pour ta gloire et non pour notre propre éloge, que nous restions unis dans l'humilité jusqu'à la fin de nos jours. Merci Seigneur, Dieu trois fois saint, de répondre à cette prière faite dans le nom précieux de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Amen. Give the